Okay, welcome everybody, מ'האלט צו שין כ ו סיף ז'. סיף ז', אה. Okay. זיי זאגן מ'דארף דערמאנען א מזל טוב פאר אלע וואס האבן געענדיגט עבודה זרה. Very very big שמחה, very excited, יא, and we can't wait צו ענדיגן דא אויך עפעס, מאכן עפעס א סיום, maybe אן הלכות שבת. מיר געענדיגט, מען פאנגט אן צו אנצוקומען צום סוף דא, מען האלט שוין ביי שין כ ו, מען האט נאך אפאר קליינע גרויסע סוגיא פון רפואה, but דאמאלס איז דא אסאך קליינע סוגיות. Okay, זאגט די הייליגע, maybe חנוכה maybe בערך, זאגט די הייליגע מחבר סעיף ז', איז נעכטן האט מען אנגעהויבן סעיף ז', לאמיר נאכאמאל לערנען דעם מחבר צו געדענקן וואס גייט פאר. הרוחץ בנהר, איינער וואשט זיך אין די טייך, דאס הייסט let's say ער וויל ער וויל נישט גיין אין מקווה אין טייך, ער גייט אויף vacation און ער וויל גיין אין מקווה אין טייך, איז צריך שינגב גופו יפה כשעולה מן הנהר, דארף ער זיך גוט אפוואשן, אפשאקלען פון די וואסער, אפטריקענען פון די וואסער ווען ער קומט ארויס פון די נהר, מפני שלא ישארו המים עליו ויטלטל ארבע אמות בכרמלית, כדי ער זאל נישט walk ן מיט די מיט די וואסער וואס איז דא פון די נהר פיר אמות. בכרמלית, לפי שהעולה מן הרחיצה יש ריבוי מים על גופו, איז די וואסער איז א פראבלעם. אבל ההולך ברשות הרבים, אויב דו גייסט אין רשות הרבים, גייסט אויפן גאס, ומטר סוחב על ראשו, ס'נעמט זיך גיסן אויף דיר, ועל לבושו אויף דיין קליידער, לא הקפידו בו, איז נישט דא קיין פראבלעם. פארוואס איז טאקע נישט דא קיין פראבלעם? שוין, מ'שוין זעהן אין משנה ברורה. זאגט דער משנה ברורה סעיף קטן כ א, מ'האט שוין נעכטן געלערנט, איבערלערנען. כתבו הפוסקים דנהגי שלא לרחוץ כלל בנהר, מען פירט זיך, מען וואשט זיך נישט בכלל, אויב במקווה, דמצי לבא לידי סחיטה. אזוי איז דא פון די גרא, די גרא געווען זייער שטרענג אקעגן דעם אז מען זאל נישט גיין בכלל אין וואסער אין מקווה, פאר מורא עס מאכן סחיטה סיי. ועוד כמה טעמים, ס'דא אנדערע מין טעמים, וועגן די האנטוך העט מען שלעפן, בקיצור ס'דא אנדערע סברות. עיין מגן אברהם, לענין טבילה, עיין לקמן, דאס איז דאס סעיף ח', מ'וועט שוין א מינוט לערנען צו מ'גייט אין מקווה, צו מקווה לגבי אלע מיני מקווה'ס, צו מקווה נשים, מקווה קרי, און מקווה תוספות טהרה, קדושה, whatever you want to call it. מי ידיו ורגליו מותר לרחוץ בנהר כשמנגב קודם שילך ארבע אמות, די הענט און די פיס קענסטו אריינלייגן אין די וואסער, אבער ווייטער דארפסט עס אפטריקענען פארדעם, ווייל נישט ווען דו קומסט ארויס קומסטו ארויס מיט די וואסער וואס איז דא אויף דיין הענט. די so איינע פון די עכטע גרויסע פראבלעמען וואס זיי האבן דא א גאנצע צייט איז לגבי סחיטה. און וועגן דעם האט ער טאקע געזאגט אז ס'איז א פראבלעם. שוין נעכטן געזאגט אז למעשה זאגן זיי אז דער חפץ חיים אליינס איז געגאנגען מקווה. ס'דא עפעס א מעשה אז חסידישע בחורים האבן זיך אריינגעכאפט מיט א פענסטער, מ'האט געטראפן דער חפץ חיים דארט מיט א פארשפארטע טיר, ס'הייסט דאס צו וועם פארשפארט? He had the key. ער האט גענומען די key האט פארשפארט, ער אליינס איז געגאנגען מקווה אין שבת, און די עיקר פראבלעם איז זיי האבן מורא געהאט אז מען גייט אז מען גייט מאכן סחיטת שער אזוי ווי ס'שטייט דא, כשעולה שטייט אזוי ווען דו גייסט ארויס פון די מקווה פון די וואסער מאך איז מאך זיכער אז דו קומסט ארויס קומסט נישט ארויס מיט וואסער אויף דיך און דו walk סט פיר אמות ווייל דעמאלס שלעפסטו וואסער אין א כרמלית. רוצה לומר, תיכף כשעולה סמוך לנהר ינגב נפשיה ולא ילך כלל במים שעליו. טריקן דיך אפ דארט, דילמא ישכח וילך בהם ארבע אמות, אם כן, משמע מזה, דמלבושיו שפושטין קודם שיורד לנהר צריך שיניחם סמוך לנהר. דו דארפסט עס לייגן close צו די וואסער. על כל פנים, המטפחת שמטפח גופו, די שמאטע וואס דו גייסט דיך אפוואשן, די האנטוך, מוז זיין close צו די וואסער כדי שלא ילך במים שעליו. און פארשטייט זיך די האנטוך אליין, אונז האבן שוין גערעדט וועגן דעם ווען מ'האט גערעדט וועגן וועגן אנטון זאכן, איז לכאורה דא קומט אויס, ער האט א פראבלעם דא, יא? ער קומט ארויס פון די טייך, זאגסט איך טאר נישט גיין אין ארבע אמות, אין אנדערע ווערטער ער גייט גיין אין א פלאץ ווי מ'טאר נישט שלעפן עפעס, און אפילו אזוי איז ער געקומען מיט א האנטוך דא, אזוי שטייט דא קלאר, קומט א האנטוך ער גייט זיך אפטריקענען מיט די האנטוך, וואס גייט ער טון מיט די האנטוך? איז לכאורה גייט ער טון מיט די האנטוך אזוי ווי אזוי ווי אונזער זיידעס האבן געטון, הא? Right? ביידע. אפילו האבן זיי געוואלט זאגן אז ס'איז דארט, יא ביידע. איז פשוט גייט ער נישט גייט עס נישט לאזן דארט, און עס איז נישט אז ער לאזט עס דארט, און נישט אז ער האט געלאזט דארט פון ערב שבת, מען האט עס אוועקגענומען, ס'הייסט גייט ווי א שאל. מ'האט שוין דעמאלטס געהאט געזאגט אז מ'קען עס נוצן פאר א שאל, אפילו מ'האט געהאט מ'האט דן געווען אפשר יא אפשר נישט, בקיצור איז אויסגעקומען דארט, דאס איז די סוגיא פון דארט פארוואס אז אויב ס'איז אנשטאטס א נארמאלע בגד וואס מ'טוט אן נארמאל, אפילו דאס אפשר הייסט נישט נארמאל, אבער וויבאלד ס'איז אנשטאטס א נארמאלע בגד איז אנגעטון א וועג ווי נארמאל, הייסט עס אנשטאטס א שאל און ס'איז גוט. ועיין בפרי מגדים. דהידין בנהר גופא כשעולה ממקום עמוק וחצי גופו הוא חוץ למים, ס'הייסט דא איז זייער א low וואסער די beginning, איז ווען דו קומסט ארויף זאגט ער דארפסטו אכטונג געבן ווייל חצי פון דיין גוף ברענגסטו יעצט ארויף פון די וואסער און דיין האלבע גוף האט וואסער אויף זיך, צריך לזו שלא יאריך בארבע אמות, שהנהר הוא כרמלית ונמצא שנושא ארבע אמות בכרמלית. דאס הייסט אויב ס'איז דא שטיינער און גלייך געסטו א טרעט ארויף קומסטו ארויס, איז דאס די שאלה, דאס איז פשוט, געסט דיך א וואש אפ דארט ביי די ענד, טריקען אפ, דו האסט נאך א דריי פיר אמות ביז די ביז ביז לעבן די טייך, אבער אויב דו גייסט דארפן walk ן אביסל לעבן די טייך, און ווען עס ווערט העכער און העכער, געב אכטונג ווייל עס קען זיין ס'וועט זיך ענדיגן דיין ארבע אמות פון דיין האלב פון דיין גוף, לפי זה כשיורד ליטול בנהר, ובתחילתו המים נמוכים סמוך לקרקע, צריך לזהר שלא ילך ארבע אמות רחוק מסופתו, דארפסט אכטונג געבן גיי נישט פון די end צו סאך, ווייל דארפסט אכטונג געבן פון פיר אמות, חזרתו ישא המים שעליו ארבע אמות, און פארשטייט זיך ביי די אלע זאכן דארף מען מחמיר זיין די קלענערע שיעור אייביג, קענסט רבי חיים נאה שיעור, דאס איז אביסל מער ווי א פיס, so let's say five feet איז שוין אפשר דארף מען אכטונג געבן, נישט אזוי סאך בכלל. לא הקפידו בו, איז געשטאנען דא אזוי, אז א מענטש גייט אין וואסער, א מענטש גייט ארויס אינדערויסן און ס'רעגנט אויף אים, און יעצט איז ער he's soaking wet, מעג ער ווייטער גיין, רוצה לומר, לפי שהם מועטים, די וואסער וואס איז אויף אים איז זייער ווייניג, ואין מצוי בהם שיעור הוצאת המים שיתחייב בהם, נישט דא קיין סאך וואסער דארט וואס מען קען אים מחייב זיין, איז לא גזרו בהם אף שהיא כלא דרך הוצאה, ס'איז נישט נאר דרך הוצאה ווייל ער טראגט עס, עיין בביאור הגר"א דלפירוש התוס' משמע דאפילו ריבוי המים ניבול לבוש גם כן מותר לילך בו, פארוואס? כ'הער נישט. זייער א גוטע קשיא. so די תירוץ איז אז די ווארט איז אזוי ווערט געברענגט אין די ט"ז, איין ט"ז א טעם. ט"ז זאגט וועגן דעם וועגן די סברות, ער טענה'ט אז ניין, אז די ווארט איז מ'האט נישט געקענט אסר'ן נישט גיין ווען ס'רעגנט. מ'קען נישט אסר'ן נישט גיין. זיך גיין טובל'ען, גיי כאפ א dip אין די מקוה אדער וואס גיין, איך ווייס וואס זאלסט דיך אפקילן דארט אין די וואסער, קענסטו זאגן נישט גיין. קענסט זאגן גיי נישט, וואס הייסט גיי נישט, איך האלט אינמיטן גיין, right? אזוי ווי מ'פארשטייט אז האלטסט אינמיטן גיין קענסטו ווייטער גיין, נישט דא אזאך שטעל דיך אפ און בלייב דא, איך ווייס נישט. איז זאגן זיי אלע, פרי מגדים שמועסט אויס בפירוש, אז איינמאל כ'האב דיך מתיר געווען אז רעגן וואסער איז שוין נישט קיין פראבלעם, זאגט ער אז אפילו ס'זאל זיין אסאך, און אפילו מעגסטו ארויסגיין אפילו ווען ס'גייט רעגן. ס'הייסט, די ט"ז סברה וואלסטו געקענט זאגן הוה אמינא okay, דו שטייסט אינדרויסן ס'נעמט זיך גיסן אויף דיך, אוי, איך stay, איך זאל בלייבן דא? זאגט ער ניין, איינמאל כ'האב שוין דאס שוין מתיר געווען, האב איך שוין אוועקגענומען די איסור, די איסור, די חשש פון שלא כדרך הוצאה נעמען ארויס וואסער, האב איך אוועקגענומען, ממילא קענסט אפילו ארויסגיין, ס'גיסט, קענסטו ארויסגיין, איז אפילו דו גייסט ווערן זייער זייער נאס. okay, דאס איז סעיף ז', סעיף ח' זאגט די הייליגע מחבר, אדם מותר לטבול מטומאתו בשבת. וואס איז די חידוש דא? חידוש איז דא אזוי, רוצה לומר זאגט די משנה ברורה, סעיף קטן כ"ד, אף על גב דכלי אסור להטבילו ולטהרו מטומאתו בשבת ויום טוב, בתנאי שאינו כמתקן הכלי על ידי זה, א כלי טאר מען נישט טובל'ן אין שבת אז ס'ווערט טמא. פארוואס? וויבאלד ס'זעט אויס ביסט מתקן די כלי. ס'איז פריער האסטו נישט געקענט נוצן, פריער געווען טמא, יעצט איז נישט טמא. איז אדם שאני, א מענטש איז אנדערש. אונז האבן שוין געהאט געזען, אונז האבן געהאט גערעדט פריער, אז אויב א מענטש האט שבת א כלי וואס ער וואס ער קען נאך נישט נוצן, נישט ווייל ס'איז טמא let's say, וויבאלד let's say האט עס נאכנישט גע'טובל'ט, האט מען געזאגט קען עס מקנה זיין פאר א גוי, און אזוי קען ער עס נוצן. מפני, דא איז געשטאנען דא, א מענטש איז אנדערש, פארוואס? מפני שהוא נראה כמצנן עצמו במים, ס'זעט אויס ווי ער מאכט זיך קאלט, ס'איז ער קילט זיך אפ, ס'איז אמאל געווען נארמאל, אזא געדאנק let's say swimming pool, א מענטש איז געווען זייער הייס, וואס האט ער געטון? געכאפט א dip אין די קאלטע וואסער, און אזוי האט זיך אפגעקילט, אפילו אם העת קר וגם המים סרוחים, שאין דרך לרחוץ בהם, ס'איז קאלט און ס'איז פארשטינקענע וואסער, קיינער וויל זיך נישט אפוואשן מיט דעם, מכל מקום לפעמים כשאדם בא מן הדרך מלוכלך בטיט וצואה הדרך וצואה הדרך, לרחוץ אף באלו, ועל כן מותר, אפילו היה יכול לטבול קודם משבת, ווייל ס'איז דא אמאל וואס א מענטש קומט פון די וועג ער איז זייער זייער שמוציג גייט ער זיך אפוואשן אפילו אין שמוציגע וואסער, ס'וועט אים כאטש העלפן סאך סאך מער, איז וועגן דעם קען מען גיין און קען מען קען מען נאך אלץ נוצן די תירוץ אז ס'זעט נישט אויס ווי דו ביסט מתקן, ווייל מענטשן נוצן אסאך מאל די טבילות פשוט אראפצונעמען די שמוץ. ונהגות הנשים זאגט ער, שאינו טובל שלא בזמנו. שלא בזמנו מיינט אזוי, בעצם איז דא צוויי זמנים, ס'איז דא א ריכטיגע זמן וואס איז חזל פון די תורה, די תורה ס'הייסט א מקווה בזמנו, שבעה נקיים, ווערט ווערט א בזמנו, א עכטע זמנו, יעצט אונז מאכן נישט דאס אזוי ווייל למעשה אונז זענען זיך מחמיר אז מ'האט אייביג א דין אזוי ווי א זיבה. So אונז האלטן קיינמאל נישט קיין עכטע טבילה בזמנה, אבער ס'מיינט זמן די פריסטע וואס דו קענסט, דאס מיינט עס. דאס מיינט בזמנה דא, נישט די ריכטיגע זמן, ס'מיינט זמנה וואס איז, וואס אונז קומען זמנה. אבער let's say איינער וואס האט געדארפט גיין דאנערשטאג נאכט, און יענער האט נישט געקענט גיין. לאמיר געבן א משל, ער געהאט א חתונה. יא, ער געהאט זיין ברודער האט חתונה געהאט, בשום אין אופן let's say נישט געווען קיין מקווה. יא, וואס טוט מען? ער וויל ער גיין יעצט פון פרייטאג צו נאכטס ביים שבע ברכות. דארט איז שוין יא דא א, מעג ער גיין? איז די מנהג פון די מענטשן געווען אז אויב ס'איז געווען שלא בזמנו מיינט וואס דאס איז וואס די פריסטע וואס האסט געקענט קען מען שוין נישט גיין אין שבת וועגן די אלע ספיקות וואס איז דא, ס'איז דא די פראבלעם פון שער, עס מאכן סחיטה, אדער שלעפן די האנטוך די אלע פראבלעמען וואס איז דא. וכתבו הפוסקים יפה נהגו משום דכיון דסוף סוף המנהג בזמנינו לאסור בשבת לרחוץ כל הגוף אפילו בצונן וכנ"ל אונז האבן געהאט געזען נעכטן אויך, און יעצט זעט מען דא אז ס'איז דא וואס האלטן אז אין קאלט וואסער טאר מען נישט גיין אין אין שבת, פארוואס? ווייל אפילו בעצם קאלט וואסער, מ'האט געהאט געזאגט א מענטש מעג זיך וואשן מיט קאלט וואסער, איז דא נייע זייטיגע פראבלעמען, חששות, סחיטה, חששות מען שלעפט מען א האנטוך אדער אנדערע זאכן, דא מיין איך דריי אדער פיר טעמים. אם כן, ניכר דהיא משום טבילה, און מחזיק ומסכן, ממילא היינט איז שוין דא א פראבלעם, ווייל די גאנצע היתר פון גיין אין מקווה פון א מענטש גייט אין מקווה ווייל ס'נער מענטשן גייען זיך אפקילן, היינט איז שוין נישט דא, אפשר זיין אריין ערגער, אויף דעם זאגן זיי אז אויב וועגן דעם, אויב ס'איז א מצוה, די היינט איז יעצט איז די צייט, זאלסטו גיין, און אויב נישט נישט. וכתבו האחרונים דמכל מקום, נראה, דמותר לטבול לקרי, לקרי מעגסטו יא גיין. דכיון דנתבטל התקנה, וויבאלד ס'איז וואס פארוואס וואלט איינער לקרי וואלט אויסגעזען ווי ווי ער טוט ווי ער איז זיך מסכן, ווייל ווען דו גייסט ווייל די ווען דו גייסט לקרי איז פשט איז אז let's say א פאל ווי דו האסט נישט געטארט לערנען, האסט נישט געטארט דאווענען, יעצט גייסטו אין מקווה, נראה כמתקן, אבער היינט וואס די גאנצע תקנות פון עזרא איז שוין בטל געווארן זאגט די גמרא, ס'איז להלכה דו קענסט דאווענען, קענסט לערנען, איז א הייסט זעהט עס נישט אויס ווי מסכן ממילא קענסטו שוין גיין אין מקווה כנ"ל בסימן פ"ח דארט ווערט געפסקנט דאס אז מן הדין איז עס מותר אם כן ולמסק מסכן על ידי טבילה זעהט עס נישט אויס אזוי ווי ס'איז מסכן על ידי טבילה just הערה בעלמא אז ס'איז דא גראדע שבט הלוי שבט הלוי האלט אז היינט אז ס'איז גרינגער צו גיין שוין אין מקווה אפשר גייט ווערט שוין צוריק אויף לתורה אדער אפשר אפילו תפילה אז מ'זאלט יא די ריכטיגע זאך צו גיין. ועיין מה שכתבנו בביאור הלכה דיש מחמירים וסוברים דאין לחלק בין די טבילת קרי לשאר טומאות, און מי שנוהג להקל אין למחות בידו כי רוב האחרונים סומכין סותמין להקל. ועל כל פנים בטומאה בשבת ויום טוב גופא נראה בוודאי אין להחמיר וכן נתפשט המנהג להתיר אך יזהר מאוד שלא לידי סחיטה דהיא איסור גמור. So וואס האט ער געפסקנט? בעצם ס'איז נישט די גאנצע זאך, ס'דא א גרויסע ביאור הלכה וואס ער רעדט דא פון א פון תוספות קדושה, יא וואס רוב וואס די אלע חסידישע אידן וואס גייען יעדן טאג אדער אפילו ווען זיי נישט אין טומאת קרי, וואס איז דאס? דאס הייסט תוספות קדושה, okay? זיי לייגן צו, so דאס איז אזוי, so ס'איז דא ענינים אין דעם, ס'איז נישט אינגאנצן אוועק צו מאכן, right? איז די די שאלה איז אזוי, one at a time, נאכאמאל, אין מקווה פסק'נט ער נאר אפשר לא נאר דווקא בזמנו, און ער זאגט אז ס'איז אויב ס'איז דא אזא מנהג איז אפשר יש ענין בזה, יא? אבער למעשה פסק'נט ער אז אפילו לקרי, אויב א מענטש איז א קרי, א מענטש איז טמא, א מאן אפילו, קען ער גיין אין מקווה. טבילה בזמנו איז די למנהג היינט אויכעט, אזוי ברענגט די ערוך השולחן, עס איז ממש זייער זייער שטארק אז די מנהג איז אז מען גייט אין מקווה אין גרויסן, און נישט נאר דעם, ער זאגט אזוי, דער וואס די ביאור הלכה, ער זאגט נישט, איך ווייס נישט ער ברענגט די ביאור הלכה, אבער די ביאור הלכה זאגט אז איינער וואס איז תוספת קדושה זאל נישט גיין אין מקווה, אזוי פסק'נט ביאור הלכה אז מען גייט נישט אין מקווה. איך מיין היינט אפילו אין לעיקוואוד, אפשר אין בני ברק אנדערש, איך מיין בני ברק גראדע די מנהג איז אנדערש, אבער אין דא אין לעיקוואוד איז אפילו ליטווישע גייען אלע אפילו שבת פאר זיי גייען אין מקווה. יא, די זענען מקפיד די לוי' ווי אונז טוען אזוי מען נעכט צוויי טעג צוריק געלערנט אז ס'געשטייט אזוי ווי די משנה ברורה זאגט צו זיין פשטות א ביסל קעלטער ווי אייביג אונז האלטן א הייסע מקווה אפשר רוב פון אונז האלטן א הייסע מקווה איך ווייס נישט אלע נישט אלע דא אין לעיקוואוד אפשר ס'דא געוויסע חסידישע פלעצער ווי זיי מאכן אביסל ווייניגער הא? נישט די עכטע וואס? מקווה? אלעס. ח. איז די ערוך השולחן זאגט זייער זייער שטארק אז די מנהג איז נישט אז מען גייט יא מקווה, אלעס אלעס, און ער זאגט די וואס פארשטייען צו די צו די תוספות קדושה על פי סוד איז די מקווה עפעס שבת זייער זייער א גרויסע זאך. און מ'האט זיך געפירט צו גיין, און ער ממש ער זאגט אזוי איז די מנהג, ס'הייסט די מנהג איז אלעס, אלעס, ס'הייסט די מנהג איז צו גיין אפילו א פרוי שלא בזמנה, אלעס וואס, any ספק וואס האסט געהאט דא אין משנה ברורה, זאגט ער קלאר די מנהג איז יא צו גיין, און כן איז זיכער היינט אזוי די מנהג, like we said דא זיכער, אפשר אין בני ברק אביסל אנדערש, שמעתי איינער האט געטענה'ט אז אין בני ברק געוויסע צייטן איז די ווען די בשעת די חזון איש, חזון איש האט אסאך פארמאכט אפילו מקוואות, ער אליינס איז נישט געגאנגען, אבער סיי די סטייפלער וואס דאס איז געווען זיין שוואגער, און סיי רבי חיים קניבסקי וואס דאס איז געווען זיין זיין nephew, ער איז געווען ער איז אויפגעוואקסן זייער אסאך ביי די חזון איש, ער איז געווען א בן בית דארט זייער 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 close, ער איז יא געגאנגען, כ'מיין אורחות רבינו שטייט אז ער האט, די חזון איש האט געוויסט אז זיי זענען געגאנגען ער האט זיי נישט מוחה געווען. ווייל פארשטייט, בקיצור, די ווארט איז, איינע פון די עיקר פראבלעמען פון די אלע זאכן פארשטייט זיך איז סחיטה, סאו דו האסט א ערליכע איד וואס דו ווייסט ער גייט נישט עובר זיין א סחיטה, קוועטש נישט אויס די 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 בארד מיט פאות, און that's it, שוין. next. און like we said, לסיכום נאר וואס מ'האט גערעדט וועגן א shower, למעשה אפילו מ'האט געזען דא אז דא שטייט אז צונן זאל מען נישט גיין, א shower איז דא א אגרות משה, ווי די אגרות משה טענה'ט איז אביסל גרינגער, אונז האבן געזאגט מיר פארשטייען נישט די סברה אבער אזוי טענה'ט ער, און פארשטייט זיך און ער זאגט די מנהג איז מען זאל יא מאכן זיין אפילו אויף א shower אין קאלט, אבער אויב א מענטש דארף עס, that means א מענטש איז very הייס, שוויצעדיג, he feels he needs it, דעמאלטס קען ער יא גיין, זאל אכטונג געבן אויף די בארד און פאות, אויף די האר, צו whatever וואס ער האט, כדי ער זאל נישט עובר זיין אויף סחיטה. so אזוי, swimming pool איז איז א איז א איז דא שין למד טית, there's different נקודות over there, I don't want jump to that, ס'איז שין, ס'איז בעצם האט אביסל א שייכות דא אבער ס'איז ענינים דארט, די שאלה דארט איז א נייע שאלה צו ס'איז דא א שאלה אויף צוויי זאכן, ס'איז דא א שאלה צו מ'מעג push ן שמוץ אין שבת פון די וואס איז דא דארט, און ס'דארף וויסן צו ס'איז דא א דין דארט פון אז ס'איז דא א pool וואס האט אזא ענד, אזא אזא זאך ארום און ארום, און איינע פון די גרוי אפילו די מענטש וויל זיך ארויסדרייען פון אלע פראבלעמען, עט זיין א שאלה פון זיין bathing suit, וויאזוי גייסטו שווימען דארט, און לעניות דעתי that's the biggest problem. אז א מענטש גייט אן א bathing suit, אפשר וועט זיין נישט אזוי געפערליך אפשר, but we'll get there, let's let's not jump, כ'האב מורא כ'האב א טעות, אין שין ל' ט' רעדט מען פון דעם. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ט', you ready? מותר לרחוץ פניו ידיו ורגליו בדברים שאינם משאירין שער, דאס הייסט, דא זאגט אזוי, א מענטש האט זייף, וואס די זייף איז אויסגעמישט מיט זאכן וואס נעמט אראפ האר, אויף דעם איז געשטאנען אז אויב רוב איז פון א זאך, אה, יא, so אויב ס'איז פון א זייף וואס דאס רינט, וואס שלעפט נישט אראפ קיין האר, אויב רוב איז פון די מין זייף איז עס מותר. יא, בדברים שאינם משאירין, שאינם משאירין שער מעורבים עם דברים המשאירים, ובלבד שלא יהא הרוב מדבר המשאיר, די רוב זאל נישט זיין פון די זאכן וואס יא שלעפט יא אראפ האר. לרחוץ פניו ידיו, היינו אפילו יש לו זקן, ער האט אפילו האט א בארד, ידין שער ראש, זיין קאפ אף של אך שלא יסחט אחר רחיצה, ער זאל זיך נישט, ער זאל נישט אויסקוועטשן די וואסער. so ווייל צוריק צום אלטן שאלה, בדברים שאינם משאירים שער, רוצה לומר, שאינם בוודאי משאירין, אף שלפעמים הגם הם משאירין אפילו הכי מותר, דכיון דהוא אינו מתכוון לזה, אלא לצחצח עצמו בלבד, דקיימא לן כרבי שמעון דלא שאינו מתכוון מותר. האט ער מסביר געווען דא אזוי, אז ס'דארף זיין אז ס'זאל נישט זיין קיין זאך וואס איז וודאי נעמט אראפ. ס'זאל זיין א ספק, אזוי ווי די נעקסטע שטיקל גייט זאגן, אז ס'איז נישט קיין פסיק רישא. אז ס'איז נישט זיכער אז ס'גייט געשען, איז ווייל ער האט נישט אינזין, ער זוכט עס נישט, ער וויל זיך אפוואשן, ער זוכט נישט קיין ארומצושפילן מיט ארויסצושלעפן קיין האר, ממילא ווייל ס'איז נישט קיין פסיק רישא, און ס'איז אינו מכוון, האט נישט אינזין אויב ס'געשענט, ממילא איז עס מותר, שלא יהא הרוב הטעם דאז פסיק דאז פסיק רישא הוא ואסור משום גוזז אף שאינו מתכוון לכולי עלמא, ווייל אויב ס'איז רוב פון א זאך וואס איז פליקט ארויס האר דעמאלטס וועט זיין אוודאי ס'העט געשען, דעמאלטס וועט זיין אסור ווייל ס'איז א פסיק רישא אפילו האסט נישט אינזין אפילו זוכסט עס נישט. י. מותר לרחוץ ידיו במרסן, דא וועט מען רעדן פון זייף, און דא וועט מען ענדיגן בעזרת השם יתברך. מותר לרחוץ ידיו במרסן, איך מעג וואשן מיין הענט מיט די מרסן. די מרסן איז א מין זאך אויסגעמישט, לאמיר זען, דקיבל כלאחר ידי, דאס הייסט ס'גייט זיין אזוי, ס'גייט זיין אז די let's say bar of soap גייט ער זיך, גייט ווערן א שטיקל גיבול, ס'גייט ווערן אביסל אזא קנעטן עפעס אביסל ווען ער לייגט עס אויף זיין הענט צו אזא זאך, אויף זיין גוף, וויבאלד ס'הייסט א כלאחר יד, ער טוט עס מיט א שינוי, איז עס נישט קיין פראבלעם. לאמיר זען משנה ברורה ביז דא. one, לרחוץ ידיו במריסן והוא הדין פניו אף שיש לו זקן. די מורסן היא דבר שאינו משאיר שער, ס'נעמט נישט אראפ קיין האר, ומותר לשפשף בהם, רק צריך ליזהר שלא יערב מתחילה המורסן במים משום לישה. אלא לייג נישט, מיש נישט צאם די וואסער מיט די זייף פריער, ווייל דעמאלס מאכסטו אזוי ווי לישה. אלא יכין בידיו רטיבות, נעם עס מיט נאסע הענט, ממים, נאס פון וואסער, ואף דגם בזה מתגבל קצת המורסן במים הטפות על ידיו, אין לחוש לגיבול כלאחר יד, אפילו ס'ווערט אביסל אזא גיבול דארט, אזא קנעטן, ס'איז הייס כלאחר יד, זהו שמסיים הרמ"א אז מ'זאל עס טון טאקע לאחר יד, ואף על פי שיש להחמיר שלא לגבל אפילו על ידי שינוי בשבת, אין שבת, אלא אם כן נתן המים מערב שבת, כמו שכתוב בסימן שכ"ד, נאר אויב מ'האט עס געטון ערב שבת, מכל מקום כאן שאינו נותן המים ממש על המורסן אלא לקח בידיים הרטיבות, מותר לדברי הכל, ווייל מ'לייגט נישט דא ממש וואסער, סאו דארט רעדט מען אז מ'לייגט ממש וואסער, דו דארפסט טון ערב שבת, און דא סך הכל מיט דיין הענט וואס אביסל וואסער, דאס איז easier. זאגט די משנה ברורה מחבר ווייטער, רמ"א ווייטער, אסור לרחוץ ידיו במים וכל שכן בבורות שקורין זייף בלשון אשכנז. אין אשכנז, יא, ורמייזא אזוי ווי מ'רופט עס דא, אין די אלע פלעצער האט מען עס גערופן זייף, איז די זייף וואס זיי האבן געהאט, שטייט דא אז דו טארסט נישט זיך וואשן. אוי, בשאר חלב, מענטשן פלעגן זיך אויך וואשן מיט חלב, חלב איז, דא גייט ער מיינען אפילו חלב וואס איז לצי איסור, יא פעטנס, וואס איז איסור'דיגע פעטנס, דו וואשסט דיך אפ מיט די פעטנס, און דאס אזוי האט מען זיך געוואשן, געשמירט, ס'איז געווען אזא creamish type of זייף, שנמוח על ידיו והוה נולד, ס'ווערט, גייט, ווערט צעלאזט אויף דיין הענט, און ס'איז נולד. לאמיר זען משנה ברורה, זאגט דער משנה ברורה, סעיף קטן כ"ט, לרחוץ ידיו במלח, פארוואס טארסטו נישט וואשן דיין הענט מיט מלח, הטעם כדלקמן, ועל ידי רחיצה נמח המלח ונולד דבר חדש ודומה למלחה, ואף לרחוץ ידיו במים, ידיו במים מלח, וואס איז שוין צולאזט, שרי לכולי עלמא. פארוואס? ווייל ס'איז שוין צולאזט, כמו שתלעיל סימן שכ"ב, סעיף י"ד, משנה ברורה, עיין שם, ווייל ס'איז שוין צולאזט. און אויב ס'מישט זיך אויס מיט אנדערע זאכן, האט מען שוין געהאט געזען, דעמאלטס איז נישט קיין פראבלעם. די ערוך השולחן מיין איך זאגט דא אז די מינע זאלץ איז נישט דא אזוי בנמצא היינט, אז ס'ווערט אזוי שנעל צולאזט. okay. והוה נולד, אה. ודומה לריסוק, און דאס איז דומה צו ריסוק. וואס? זייף וואס דו דו נעמסט די זייף און דו נוצט עס. יא. והוה נולד, יא גייט ארויף אויף דעם, יא. דומה, ודומה לריסוק שלג דברד שנתבאר לעיל בסימן שכ, אזוי האט מען שוין געלערנט דאס אז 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 שאסור גם כן מטעם זה, ווייל ווען דו צומאלסט עס ביסטו נולד וואסער. ועיין מגן אברהם שכתב בשם שלטי גיבורים שיש מתירים בזה, דסבירא להו דמה שאסרו חז"ל לרסק שלג וברד משום גזירת שחיקת פירות העומדין למשכן, די ס'דא וואס אסר'ן די די אייז מיט שניי גזירה אטו פירות וואס איז עומד פאר משקה, שאף השלג וברד לממ, ס'הייסט אזוי ווי אויב איך וועל דיך דאס לאזן וועסטו מאכן סחיטה, ס'איז א אנדערע סברה, שאף שלג וברד למים הם עומדים ואם כן בוריות ושאר חלב שאין עומדים למשקה מותר לכתחילה. ועיין בספר תפארת ישראל שכתב דבבורא שלנו שהיא רכה, דאס איז ווייך, נישט א bar soap, ווייעכע soap, יעצט איך מיין אז די ווייעכע soap גייט מיינען מער הארטע, סאך סאך הארטער ווי אונזער, לכולי עלמא אסור משום ממחק, מאך עס גראד, וכעין מה דאיתא לענין שעוה, אזוי ווי מ'האט געזאגט געזען אין שין י ד, סעיף י א, עיין שם, דארט רעדט מען, אויב מ'געדענקט, דארט רעדט מען פון א פאס, א מענטש האט געהאט א פאס און ער האט געוואלט שמירן אזא שעוה צו צו פארשטאפן, אה, so שעוה בעצם איז סאך א דיקערע זאך, און אפילו שעוה, if I remember good, שעוה איז אויך נישט די די שפיץ מעשה וואס ווערט געברענגט אין די גמרא, שעוה איז אויך א חידוש אז ס'הייסט ממרח, ס'דארף זיין זייער א דיקע זאך, איז בעצם דא לכאורה ווען מ'רעדט דא פון זייף, דארף מען רעדן פון זייף that's בערך אזא דיקע שמיראכץ אזוי ווי שעוה, נישט ווייניגער. און if somebody wants to look at שעוה קען מען real שעוה, we can go look at the beehives, יא? אז דארט איז דא די ריכטיגע זאך, ס'איז זייער דיק. עיין שם, או, אדער אדער לעכט, ענק ביידע פארשטייען דא. וכן מצאתי בספר דברי מנחם בשם מעשה רוקח, מהלכות שבת, דין י ג, דהוא ממרח וממחק, והוא אב מלאכה פסיק רישא, והוא פשוט, ויש להזהיר העם על זה מאוד, עד כאן לשונו, לבד כל זה משמע דרשי רבנים און די בורות מה שעשה וכן כתב הרמב ם וכן מנהג ישראל ישראל להחמיר בזה מיט די בורות, אבער למעשה האט שוין, איך מיין מ'האט שוין גערעדט מער איינמאל וועגן דעם זיכער, אז למעשה איז דא אסאך וואס האלטן אז אונזער זייף איז דאס רינעדיג, אויב דו האלטסט עס רינט, די זייף איז הייסט נישט די, יא, די זייף איז מותר, און די ביסל bubbles איז אויכעט קען מען אננעמען ס'איז נישט קיין פראבלעם, ס'הייסט נישט נולד, הייסט נישט דו מאכסט עפעס ווייל ס'ווערט גלייך צעגאנגען. די one וואס מען push ט אראפ און ס'קומט ארויס אזא גרויסע שוים פון זאך, דארט קען מען, די אזא foam, דארט קען מען זיך אביסל ארומשלאגן, ס'דא וואס האלטן אז מען זאל מחמיר זיין, אבער ר' שמואלי פירסט, דער גרויסער רב פון שיקאגא, ער האלט אז מותר, ס'איז א חידוש ווייל זיין רבי ר' משה שרייבט אין תשובה אז מען זאל לכתחילה מחמיר זיין אויף דעם ווייל ס'איז נישט קלאר, און אפילו אויף זייף he doesn't like so much ר' משה. זעט זיך אויס אז דער was עפעס. okay, אבער היינט אסאך סאך יא, ביסט גערעכט. ס'איז דא א ענין בעסער נישט צו נוצן, אויב א מענטש האט נישט, but ס'איז נישט די ערגסטע זאך, ווייל ס'איז נישט געמאכט פאר דעם, דו זוכסט עס נישט אזוי שטארק, ס'גייט נישט בלייבן צו שטארק, און די סברות איז יש מקום להקל א גרויסע סברה להקל. And now we finish סעיף י', בעצם we're finished, but if you מסכים, ווייל דאס איז א וויכטיגע ביאור הלכה דא, וואס דאס איז זייער נוגע פאר הלכות פסח. די ווער באוויסטע ביאור הלכה אין די בארעם בשער חלב, אויף דעם זאגט ער ברענגט ער א גרא, אז ער ברענגט אף בכל אסור, זאגט ער פארוואס? די סיכה כשתיה, דא איז א גרויסע חידוש, סיכה, דו שמירסט דיך מיט עפעס אן, האט א דין אזוי ווי טרינקען, ועל כל פנים מדרבנן אסור, אזוי האלט די גרא. דלא כרבינו תם וואס די אלע ראשונים וואס האלטן אז ס'איז מותר אינגאנצן. ברענגט ער דא מנהג, די מנהג העולם איז לרחוץ בבורות שלנו הנעשה מחלב, ס'הייסט פון איסור, רק איזה מדקדקין זהירין בזה, אזוי פירט ער אויס די משנה ברורה. ואם מצוי להשיג, אויב דו קענסט פארשאפן וואס איז אן דעם, איז אוודאי א שיינע זאך, לויט ללחש לדעת מחמירים. ס'הייסט די משנה ברורה זאגט, ס'דא א גרא וואס איז מחמיר, א זייף דארף זיין כשר'ע זייף, פארוואס? ווייל סיכה כשתי', אין אנדערע ווערטער דו נעמסט חלב, טרייפענע חלב, דו גייסט דיך אנשמירן מיט דעם, איז אזוי ווי דו האסט יעצט געטרינקען א גלעזל וואסער, א גלעזל חלב, אז ס'איז דא א איסור, אויף דעם זאגט ער, די מנהג איז נישט אזוי ווי דעם גרא, אבער ס'איז א שיינע זאך, אויב איינער קען, זאל יוצא זיין די דעת מחמיר. so אפילו א גאנץ יאר, most people don't look and most people don't care, אבער עס קומט צו פסח, מענטשן זאגן, א פסח, לחומרא פון פסח, נע, וויל מען יוצא זיין א יעדעם איינעם, נאך דערצו איך וויל יוצא זיין די גרא, און וועגן דעם מענטשן זוכן, מענטשן זוכן יוצא kosher soap. וואס איז די שאלה פון kosher soap? ס'איז אזוי, ווייל בעצם לגבי הלכות פסח, אויב איז א דבר וואס איז, וואס איז א מענטש קען נישט עסן, יא, איז בעצם ביסטו נישט עובר בל יראה בל ימצא. קענסט נישט עסן, פסול אכילת כלב, איז מותר, ביסט נישט עובר. פארוואס לגבי די זאכן מער חומרה'דיג, ווייל ס'איז דא א ראש, דער ראש זאגט אז ס'איז דא אזא זאך וואס הייסט אחשוויה, דו ווייסט אז ס'איז עפעס ווערט, ס'איז בעצם איז גארנישט, נאר דו גייסט יעצט, וואס אויב דו גייסט עסן עפעס וואס איז פסול אכילת כלב, גייסט קויפן, זעצט דיך אוועק נעמסט דיך עסן, ווייסט אז ס'האט א חשיבות, ווערט עס א פראבלעם און ס'פאנגט אן צו ווערן אסור. יעצט אויב סיכה כשתיה, אז אויב ווען דו שמירסט דיך הייסט אזוי ווי דו כאפסט א טרינק, איז דא א פראבלעם, אפשר איז דא די ראש אז זאל הייסן סיכה כשתיה, וועגן דעם איז דא א גרויסע שאלה אין פסח זיין מער חומרה'דיג. די ס'איז דא קובץ הלכות פון ר' שמואל קאמענעצקי, ער נעמט אן דארט אז לגבי פסח מיין איך דארף מען נישט אזוי ווייט מחמיר צו זיין, אפילו אויף סיכה כשתיה. אויף makeup האט ער אזא שאלה דארט, לגבי lipstick איז אפשר מקום יא, ווייל טאקע lipstick איז מער חומרה'דיג, ווייל נעמסט אריין אין דיין מויל איז ווייטער דא די שאלה אפשר הייסט עס אזוי ווי אחשוויה, דאס איז בקיצור, אבער maybe there's more to talk about יעדע זאך באזונדער. און שוין, I think דאס איז די main מער זאך. okay, א גרויסע גרויסע שכוח, thank you so much, I am very very excited, מ'האט אנגעיאגט מער ווייניגער כמעט 2 טעג, and now we're up to מיט די עולם. ישתבח שמו, thank you so much.